Nyob zoo, peb ua teb tag peb pais tsev lawm na. Hnub no zoo siab tshaj plaws, ua teb tag tav su lawm, zoo siab tiag tiag. Peb pais tsev ntxov li no mas zoo siab dhau. Dab tsi mas tsis zoo siab npaum ua teb tag tav su li na. Peb ua hlais nplej tag tav su ces peb laij pais tsev os, zoo siab tshaj li. Ntuj yuav sim dub nciab li no xwb, ob tug niam tub no. No yog cov txiv pos, txiv pos nkais, cov no txiv pos nkais nkais li no. Mos ab kawg, nyob nws tsis tau de. Ces peb cov hav qos yog cov no, hnub nej ntsia peb suav nyiag cov no ntag os, cov no mas ua ntej yuav laib nyiaj mas tsis yooj yim, sab sab tas tas. Tej no ces hav tauj npog hluas li no, no ces hav zaub nyuj na. Ces hauv no muaj ob tsob ntoo ntxim qab nyob hauv no thiab. Ces hav tauj npog hluas li no. Cov hauv kwj ha hauv no yog tsawb qus cov no na. Tsawb qus tsawb liab. Ces cov no nplooj tauj no mas zoo puab ncuav peb ceg kawg nkaus. No cov zoo zoo ua ncuav no. Ces peb cov pias cov no, cov no yog pias na cov no. Pias ces zoo li no, nej cov tsis tau pom pias dua zoo li no. Cov no peb hu ua pias no, cov no ces yuav ua ncuav pias cov no. Tej zaum. Thaum ntawd kuv thaij ces tseem ntsuab ntsuab tej no nyuam qhuav pib hlav, ho tam sim no ces qhov twg los qhov laus tag li os. Qaub taub ntoom. Ces cov no yog nim no xwb kuab na, xwb kuab. Xwb kuab nyob pawg lug tej no ntawm qab teb tej no ces yog pias lawm cov no. Cov no ces ua ncuav pias noj ntag os. De, yeej tseem tias kom wb de mus tuav qaub noj ha. Koj puas de taub ntoom puas? Koj de nrad los? De ob peb lub mus tuav qaub noj xwb. Nyob ntawm kev. Txiv lw suav, txiv lw suav, cov no ces cov me me aij ces peb hu txiv lw suav cov no. Txiv lw suav, txiv lw suav. Xawb ncauj. Peb ces peb tuaj twg ces peb tuaj xawb ncauj na peb na. Me, me koj ua tsi me? Puas zoo? Tsis los ib lub nag li. Ub, cov qos noj puag ntug los. Qos daj cov no. Me, koj de ob peb rhais wb tuav qaub. Qos nyob no na, ua loj loj. Nws qos nyob no, no yog qos daj cov no. Rau tes hlib no ces tes ntsaus tas li os. Ne, laib kiag na. Mus tuaj nqeeb los. Ntug ob yas a mas yeej. Qos daj plawv. Ntug laib ob yas qos. Tseb tag. Laib kiag ob yag qos no xwb, tsis laib ntau li. De mas kuv twb de laib nag hmo peb hlais nplej kuv twb de laib co coj pais kib noj qab qab. Nqaij nyuj nqaij npuas nqaij twm. Tim no yog hav zoov nyuj nram kwj ha no na. Ces muaj hav zoov nyuj tuaj no. Diab tsis txi, hauv no kuv muab tseb zaub hauv no tab sis mas tsis tshua zoo. Mus los, neb muab mus los. Dib iab os, dej dib iab. No na. Cov dib iab xyaw nplej cov no na, muab nplej hlais tas ces rov qab muaj dib iab. Rov qab de dib iab nus txi txi. No, no dib iab. Kuv los xawb ncauj lawm, kuv de khawb qos no. Ntug dab kiag tej yag nkhaus vos no. Qos tub nkeeg tsis lam tub nkeeg, nquag nquag thiab ntug. No. Ub, nej nqa mus los los. Ub, nqa mus ne. Muab laib mus los no nplooj tsawb. Ub, tawg tawg peb. Tawg tawg pleb, qos tawg tawg pleb os. Puab Vaj, kuv pom nws lub nco kuv thiaj li lawm. Koj pom lub nco qos koj mam khawb. Ho tsis mob mas. Kuv tsis ntshai li, kuv hlib kiag xwb. Tsis mas. Khawb qos, khawb qos. Hlib kiag, xuas tes hlib kiag xwb. Nws ntug kiag ib yam. Tiag dag na, txawj kuv muaj siab. Ne, nyob no na, kuv khawb qos lawm. Yog kawg mas. Ua, ua qos. Ib yam nyob sab hauv no. Sab hauv, nyob sab hauv na. Koj tsis pom txawj laj no los, txawj laj ntawm qhov na. Ub, twb tawv tawv twb khawb tsis laj. Tawv tawv. Niam, niam, koj muaj ib tug pas. Kuv muab ib daim nplai taws coj los hlib mas. Nws twb hlib lawm ntau no. Hnub tsis koj tuaj hlib loj yom. Tseem tshuav yav ntau ntau nyob hauv koj li tsis tau yom. Khawb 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 nrhiav los khawb laib kiag lawm. Khawb laib qos ntau ntau lawm na. Txiv lws suav qos liab. Taub ntoo tib si. Kuv tej khoom noj khoom toj siab qab qab lawm. Peb mus tsev xwb os, ze no. Peb los pem no los, peb los ze npaum no. Peb pem tsev xwb na. Ntab nyob qhov twg? Ntab mas thaum ub kuv nco ntsoov peb muab peb leej thoob peb kuv ua ntshai li os.